Bambaina Lusingba Laloluf UNLF MPA gi Kader Akoizam Sankar Atopaming Septa bu Kasar Assam dagi Faduna Puralabamatung Jiribam Police na Party sigi Atopamio ani amuk Wari Sanasi Haiduna Kauraga Fazin Krihari Bapun Mio Ohum Kanisanamata Yaudan Ngarang Ahing Nong Yaipung Tarani Toy Pogi Manunda Tadorok Trabadi Tanaba Mikupta gi Jiribam Pumuda Matam Kaktana Shutdown Law Toki Badu Jiribam Police na Mio ani Tadorolaga Mio Amabuna Tadorok Tabadagi Jiribam District Akanba Mawongda Shutdown Chatthari Chatthari Shutdown na maram oiduna Jiribam da leriba miyam na sauna saitheng pire irang manung kalliba matamda MP na asoba thodang loduna miyam gi punsi amadi lanthum ngak senba amadi kanduna lakhibani aduga hojikna onkhatuna satharliba thongasi yaning de haiduna yamna miyam na thoroktuna Jiribam gi nongchup thongda sangthok changsin tawriba amadi sathok sasin tawriba miyosingda athingba thamduna Shutdown sogokhi Adumainamak Shutdown wasida emergency amadi lining laison gi oinadi komthongli hairi Jiri Development Organization JDO Jiri Maira Paibi Apun Balup Imphal amadi makhoi ga saminari balup singna miyangwa loinana kaukiba Shutdown asina Jiribam da leiba tongan Maira Paibi lup sing punamangna saruk yakhi